Каратэ-до Шотокан Казахазы Европа ахраҿагаразы атурнир аартра рхаладырхәит Жәларбжьаратәи афедерациа ахаҭарнакцәеи аспортсменцәеи. Каратэ-до адунеи зегь еицызхарҵахьоу спорт хкуп. Ҳтәылаҿгьы уи иарҭо азҿлымҳара есышықәса иазҳауеит. Иҟоуп ишыхәыҷыз зыԥсҭазаара акаратэ иадызҳәалаз, акыр шықәса инеиԥынкыланы жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы аԥхьахәқәа згахьоу ҳаспортсменцәа. Аргәын Владислав зныкымкәа ас еиԥш иҟоу атурнир ихала ирхәхьеит. Иара иазгәеиҭеит, даараӡа ари аспорт хкы шизааигәоу. Иара убас иаҳзеиҭеиҳәеит ицәшәабжьу имаҟа иоурц азы илиршаз атәы. Хәышықәса акаратэ ашҟа сныҟәоит. Иахьа атурнир аҟны изгеит аката азы аҩбатәи аҭыԥ. Ари смаҟа исырҭеит шықәсык раԥхьа. Исҭиуан аекзамен. Иансҭии аамҭазы сара исарҳәеит, хымз макьана иумӷаҵар алшом. Хымз ашьҭахь сара сырҵаҩы Ахра Абыхәба исимӷаиҵеит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Аԥсны имҩаԥысуеит каратэ-до атурнир. Ҳаҳҭнықалақь еизнагеит 100-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа иеиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә. Уажәы ижәбарц шәылшоит актәи аҭыԥ азы ақәԥара. Аԥснытәи аицлабрақәа рхы рыладырхәит 54-ҩык аспортсменцәа, урҭ рахьтә ааҩык аӡӷабцәа. Убас Комите аицлабраҿы актәи аҭыԥ аанызкылаз Анита Ҳақԥҳа иаҳзеиҭалҳәеит лыԥсҭазаара ари аспорт хкы ишадылҳәалаз атәы. Хәышықәса ансхыҵуаз саб сааигеит каратэ. Убри аамышьҭахь акаратэ аныҟәара салагеит. 16 шықәса анысхыҵуа сара чёрный пояс ҳәа иҟоу сгар сгәы иҭоуп. Убасгьы уажәы асоревнование ҳәа иҳамоу иахьа сара акомите аҟынтәи актәи аҭыԥ згеит. Саб даара иҭабуп ҳәа иасҳәоит абрахь каратэ ҳәа сахьааигаз. Каратэ-до афедерациа ахада Ахра Абыхәба атурнир амҩаԥысшьа дазааҭгыло иазгәеиҭеит, сынтәа Аԥсны имҩаԥысуа аицлабрақәа рхы шрыладырхәыз ҳтәылахь ахаан имаац аспортсменцәа. Ҳзыргәырӷьаша ишәасҳәап, атәылақәа ахаан имаахьоу абрахь, нас, аспортсменцәа абри КЗХ ҳасабала, ашкол ҳасабала имаахьоу рҽаладырхәит. Ари Казахстанаа роуп, ари Таџьикистанаа роуп, Аермантәылангьы акоманда ҳзааит, урҭ уаҳҽанымкәа иааит, убригьы даара саргәырӷьеит. Абра иааиз ашықәс 21 абра адунеи ачемпионат имҩаԥаҳго Аԥсынтәыла абас нас иаԥҵан, ижәдыруеит, жәлабжьаратәи афедерациа ианеизагьы, убырҭ рызегьы апутиовка роуеит абри ачемпионат мира абра рҽаладырхәырц. Уамыргәырӷьар залшом Европа ахраҿагаразы аицлабраҿы аԥсуа каратистцәа иргаз аиааира. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.